Það var svo sannarlega allt á suðupunkti í víkinni. Ein breyting af liði víkinga. Tufikits kom inn fyrir liðir en Sivkovic var í banni. Hér það Elva Páll með skot. Og hér Tufikits í... Nei, hérna hann Danny Strauss í dauða færi. Og Rolf Toft var mjög sprækur í þessum leik. Fín sending og Arnór Ingi með skalla í slána. 0-0 í hálfleik. Fómen, Kristján Páll og Atli Arnarsson komu allir inn og hér sjónvarpsvarsla. Og hér Hilmar Árni, hann hittir ekki boltan í góðu færi. Davíð Örn Atlason og hann með sending og hér magnuð markvarsla hjá Eyjólfi frá Tufikits. Frábær varsla hann. Stórkostleg markvarsla í Eyjólfi hann. Komið að 1000 manns á þessum leik. Hér Fómen. Og fyrirgjöfin hér frá Sindra. Kolbeinn Kárason kom inn eins og varamaður. Hann nær að halda boltanum inn á eða hvað. Boltinn ennþá í leik. Kolbeinn hérna. Og Hilmar Árni. Og boltinn fer af Halldóri Smára. Sjálfsmark. Leiknismenn komnir yfir á 87. mínútu. Frábærlega gert þetta hjá Hilmari. En hér Atli Arnarsson og Dofri Stórason fer niður. Þóróttu Hjaltalinn dæmi, vítaspyrnu leiknismenn, brjálaðir. Ívar Örn Þór á punktinu, hann skoraði af miklu öryggi. Nána síðasta spyrna leiksins. Gríðarlega örygg spyrna hérna Ívari. Víkingarnir náði í stig. Þegar þú skorar. Og ja fyrstu 20 mínútur þessa leiks voru ja hreint og beint lygilegar. Hér Martin Hummervoll. Og hann með sendingu fyrir markið. Og hér Bói Hólmar Örn Rúnarsson. Al eitt þarna. Loksins kominn á blað. Mjög vel gert hjá Martin þarna. En engu síður frekar dapur varnarleikur hjá Fylki. Keflingarnir náðu stigi í síðustu umferð gegn Fjölni. En Fylkismyndir hafa ekki unnið nema tvo heimaleiki. Þeir hafa verið frábærir utan lautar. Hér Jói Kalli með fína sendingu og Ingimundur Níels Óskarsson skorar fyrsta mark sitt í sumar, 1-1. Þetta frábær sending á Jói Kalli sem spilaði sinn besta leik í sumar fyrir Fylki. Hann sendir einfallinn í svæði og vel afgjört í Ingimundi. Já, Sindri Kristinn reyði ekki við þetta. Hér Tómas Jóð með sendingu en hún gengur ekki eftir. Jói B. þarna og þá var það tjökk. Langt síðan hann hefur skorað, hér Hummervoll. Herðu, þetta veistla, vel klárað hjá normanninum og hann búinn að skora tvö núna í tveimur leikjum. Það gæði þessum manni, sérðu hvernig hann tekur á móti boltanum. Og afgerir hann bara mjög snirtilega. Það var svo sem bara rétt að byrja, Viljámur Alvar sem að dæmdi þennan leik. Hér fín uppbygging. Ingimundur og Andrés. Og hér Albert Brynjar Ingason og þetta ber mönnum ekki að gera. Láta hann afskiptalausan og hann jafnar 2-2. Frábær sókn hjá Fylki og Albert klára svona færi, það alveg hótt þett. Hér Fylkisók, hér Jói Kalli, flottu bolti inn fyrir. Albert leikur hér á Sindra sem komin í smá skóarferð. 3-2 á 21. mínútu. Albert komið með hvað, 7. markans í sumar. Frábær sending á Jói Kalli, en ég skil ekki alveg hvað hafsendapari á Keflavík var að hugsa þarna. Andri Þór með sendingu á Jói Kalli. Þetta gerir hann mjög vel, sendingi fyrir markið og hér Ingimundur dauða færi en Sindri bjargar. Ingimundur að skora 3-2 hálfleik fyrir Fylki. Það róaði svona aðeins mannskapurinn, en samt ekki. Hér Tjökk og Andrés fyrir niður og Viljum var alvar dæmir vítaspyrnu. Tjökk trúður þessu ekki. Albert að punktin, getur fullkona þrennuna, en Sindri með flotta vörslu. Förum aðeins yfir það, svo sem allt saman. Hér löng spyrna. Ömulegu varnarleikur hjá Unnari þarna og Albert. Og Sindri bjargar einhvern veginn. Sigurbergur Elís kom inn á sem varamaður. Hér fín sending hjá Magnúsi Þóri. Hummervoll fer niður eftir viðskipti við Andra Þór Jónsson. Aftur víti. Maggi Matt á punktin. Og hann setur hann öruglega í hornið og jafnar. Fylkismenn fengu töluvert að færi í þessum leik, óvænt að segja það. Hér Albert Brynjar
Og hér frábær markvarsla hjá honum. Sindra Albert í stöngina. Þarna var það hinn ungi Kolbeinn Birgir Finnsson sem hann fékk dauða færið. Og svo Rati Vinkovic og Albert aftur í hliðarnetið. Leikur endaði með 3-3 jafntefli. Keflavík heldur sér í stig. En tæbreytingur á Fjölni, Aron Sigurðarson kom aftur inn og Arnar Evar Ólafsson. En hér einmitt Aron Sigurðarson. Hér hann með fyrirgjöf. En ég veit ekki hvað Ingvar þó. Kali að spá þarna að blanka lok. Og hann missir hann yfir sig. Þetta skrautlegri mörgum sumarsins. Ætla Aron getur líka skotið hvað sem á móti Val, hann skorar alltaf. Hann skorar alltaf á móti Val og við erum með tölfræði það. 1-0 fyrir Fjölni sem að helst tapar ekki Grafarvogi með frábæran heimavöll. Hér Gunnar Már Guðmundsson í senternum, setur hann hátt yfir. Frábær sendingarni á Aron líka. 1-0 í hálfleik. Rétt yfir 1100 manns í kvöld, hér Aron með fína sendingu. Guðmundur með skotið og síðan Gunnar Már. Og þetta vel gert hjá Kalli sem var krúnurakkaður hana. Og hér Maggi með sendingu á Ragnar Leósson sem kom inn að sem varamaður. Ragnar leikur á Orra, leikur aftur á hann. Lyftur hann og hér Tómas Gullborg Kristinsson. Annað varamaður Einar Karl Ingvason kom inn á. Hér hann með boltan, hann lætur vaða. Og þessi hafnar í netinu. Einar Karl jafnar fyrir Val. Upp úr þurru á 89. mínútu. Hann var einmitt í láni á Fjölni. Guðmundur Böðvar. Með sendingur Ingvar Þór Kalli, lætur hann bara fara! Hann eitthvað misreiknaði sig nokkru sinnum að leikum hann, Ingvar. En Valsmenn eftir þrjá tapleik í rauðu deildinni þá náður jafntefli við Fjölni 1. Hér Emil Pálsson með skiptingu á eigamanninn Þóraðan Inga. Og hér Böðvarsson miklu grimmari. Atli við að Björnsson síðan klárar þetta bara með stælins og drekka vatn 1-0. Þetta var ótrúlega vel gert hjá. Já, allavega Björnsson, hann tekur hann og ískaldur í teiknum og leggur hann bara í hótnið. Hér Böðvarsson með frábæra aukaspyrnu og Bjarni Þór Viðarsson skorar þriðja mark sitt í sumar og kemur FH í 2-0. Virkilega góð sending og Bjarni Þór Grimran. Serví, Atli Viðar, Áþóran Inga, en hann með slæmt skotarnar. Þú ert með hægri fót, Tóti, come on. Þegar settum Þóran Inga, hann að þátt í undirbúningi að sjö og síðustu mörgum F-áliðsins í deildinni. Hér Atli Viðar Björnsson að fara illa með stjörnumvörnina. Síðan Servi, Þóran Ingi, kemur honum að Atla Gunnarsson og hann skorar fyrsta mark hans í langan tíma en þarna hefði nú Gunnar Nilsson átt að gera betur. Já, maður fannst það. Og finnst það ennþá. Kloppið þarna. Hann lappar bara hann inn. Vel getur Þóran Inga Þóran Inga. Þóran Ingi var mjög góður í þessu leik. Það var hljóp gríðarlega mikið. Kemur honum á Servi. Hann leggur hann út og Þóran Ingi með þrumu skot en Gunnar verð þetta vel. Hér tapaðir boltanamenn og aftur Emil Pálsson. Kemur honum á Atla Gunnarsson. Servi. Atli Viðar. Þóran Ingi. Atli Gunnar. Og Emil Pálsson. Bingo 4-0. Þetta bara frábært mark, eitt af mörku sumarsins. Þarna þekki maður F-liðið einhvern veginn, svona býst maður alltaf við í F-liðið spili og það getur það svo sannlega. Emil Pálsson að skora þarna sitt fimmta mark. En stjörnumenn fengu þó færi, það Þorri Geir hérna í stöngina, heldur Robert Verjan og síðan Halldór Orri sem kom inn eins og varamaður, Robert varði þetta aftur. Steve Lennon kom inn á í sínum fyrsta leik í langan tíma eftir meiðsli. Hér Böðvar Böðvarsson kominn í gott færi að fara að vippa. Textin sem er ekki og fer þarna í Gunnar. Jóhann Lagsdal hreyr. Hann hrindir honum þetta. En þessi leikur var upprúlun að hálfu erfáinga. Þeir tóku Íslandsmeistarina í bakarið með fjórum. Óbreytli blika frá síðasta leik. Tvær breytingar hjá Skagamönnum, Ekkert Kári og Áskell settir út. Jón Vilhelm og Gylfi Veigar kom inn og Skagamenn spiluðu þarna með þriggja manna vörn í fyrri hálfleik. Þetta var nú einstefna, hér Höskuldur Gunnlaugsson og þetta réttur dómur. Guðjón Pétur lyftir honum við inn á teginn og Arthur Ari heldur að sé rangstæður. Já, og vonast heila eftir því, hann lítur alveg bara svona. Hann var ekki rangstæður. Hér fær Glenn boltan inn á Höskuld og sjáu þið nú, Ellert Hreinsson yfir. En Blikar byrjuðu setni hálfleikinn
af krafti. Hér Ólafur Sigurjónsson, sem átti frábæran leik. Skiptingin á Arnór, sendingin, og hér Jonathan Glenn, að sjálfsvíð skoður hann. Það tvennt í þessu, Jón Vilhelm allt og lengi að setja pressu á Arnór þarna. Í öðru lagi þá náttúrulega eru Ármann og Doddi, Þórður Þótt með Glenn hann báðir, Þórður stígur í burtu, þetta Þú finnst líka þessu Árni sig ósáttu við að verði ekki? Já. Þetta var allavega fyllilega verðskuldað. Hér skagamenn. Hér Arnar Már og hann skallar í slána. Hér skagamenn að byggja upp. Albert Hafsteinsson. Jón Vilhelm. Ólafur Valur. Aftur á Jón Vilhelm. Þetta ekki drosalega hratt en árangursrýtt. Bolti lagður út og þeir jafna. Laglegt marki á skagamönnum Albert Hafsteinsson. Ekki hvað, fyrsta marki þessi sumar? Annað marki þessi sumar. Annað marki þess. Tökum það ekki frá honum. Það spilaði vel í þessu leik, Albert. Flott marki á honum. Flott marki á skagamönnum, góð sók. Hér Oliver. Guðan Pétur. Arnór. Og Atli Sigurjónsson, Glenn býður hann, Glenn fær hann, hann fær það sem hann vill og hann skallar í markið 2-1, 88. mínútu. Frábært skallamarki á Glenn hann, gríðalega öflur í loftinu. Atli Sigurjónsson með góða sendingu og hann bara getur Þórð Þorstein þarna. Þótt, og mikil stemning, Copacabana þarna, eða grænu pöntinu eins og sumir nefnana. Hér hotspill og Árni Stæri komið fram. Árni, sérstakur skallamaður, tapar hana í einví. Hér Áski Martinsson, hann rennur eða dettur. Arnór kemur honum á, Jonathan Glenn. Það aðeins einu útkoma þarna. Þrennan fullkomnu. Hann orðinn markahæsti maður deildarinnar með 9 mörk. Það bara þannig. Þvílík himna sending frá Vestmannaeyjum. Setur hann í hornið. Já. Það var engin afgangur. En þetta var bara síðasta spilna leiksins og leikar unnið þarna 3-1 sigur